Chicos, la gente de Blue Banana me ha enviado este paquetito de ropa. Pesa bastante. Deciros que el vídeo de paracaidismo que voy a subir mañana está patrocinado por Blue Banana, así que ya le podéis dar amor. Ojito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 y con la bolsita 9. Tengo que deciros que algunas cositas son del pana Eni, pero igualmente me lo pruebo y os lo enseño. No acepto ningún tipo de discusión sobre esta prenda. O sea, 10 de 10. Está guapísima. Para quien no lo sepa, mi color preferido es el amarillo. Y esta camiseta está increíble. Mirad los detallitos. Esta me la voy a poner todo el verano. Y por último tenemos esta camiseta roja. Ya que no tengo ni una prenda roja, el próximo día me compraré una gorrita a fuego. Muchísimas gracias a la gente de Blue Banana y atentos al vídeo de mañana.